Ini istorya ng Mario, anak ng Maximo, na dating boksingero. Eni, Maximo keng pulisya, metong neng sarhento. Keng takot ng Mario, datang ng strikto, atin yang selikot, malalam na sikreto. I Mario Mariaya era balu karela. I Mario Mariaya pisala sa likod na nengbeging kalpat may kobra magulong niya king kwarto na wala nang tatang natimana painawale huling mapagalya era balu makayarap niya sa langit pagpolpuya mga loreti at magbagat ane na rin ane saya anapaking salilingan akuing reyna naning moda at king lekwan naman akuing peka Diyosa. I Mario Mariaya era balu karela. I Mario Mariaya pisala sa likod na Pacheto Abenala may lalaking estudyante na at ising tuturo na dapat pangagpatanala yari na yung klase kalako na rin estudyante at ikitin mo si Kuspang Fiesta Nenyan kapang artista gawa ng baston teterapya at bastonera ikilig na itambol mayor pala tunay pangarap na I Mario Mariaya era balu karela. I Mario Mariaya pisala sa likod na I Mario sisintaya ing metong na estudyante na elito biglan yun na minsan ing dalan may abagda lumaton laban karela ginamit toreng artista alam metong namatun ito ba ibigay dito may kapituya I Mario so panetana oning istorya kinikit na gugulo na rin pala Mario ing kalabanan kiniligit ng Mario penampaling dala kaya pa may kontento pemangandut no pa I Mario Mariaya era bago karela I Mario Mariaya pisala sa likod na I Mario Mariaya era balu karela I Mario Mariaya pisala sa likod na I Mario Mariaya era balu karela I Mario Mariaya pisala istorya ng Mario.
Walyaking balen, di ang mariposa, rin sa pag-ibigyan. Buhay ang nasabi, kailangan biyang lalaki. Buhay ang nasabi, alsik ng derek babae. Balitin Pampanga, Pino at Mayagan, Mangasang ayuma. Basta't akorsa na dana, gawin nating matan, nabagyabi-yabi na lang. Gawin yo'y ang nasabi, ang lalaki. Gawin yo'y ang nasabi, balsit ng dereng babae. When yo'y ang nasabi, naman di po yung lalaki.